Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Assam Chief Minister pen Karbi MLA subject 8th Schedule of Constitution along thap-un-e pu alam aputhak pen Karbi Lo Charli Asong Samson Teron pen ning kangsamse chepaklangpon. Hamren Karbi Rong Asar Amei atum pen simi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen VDC asai kepachunji pu along abangke chekroidun thekthe pusi pherangke athengno ningjepon. Bokajan NH 39 atovarpi along Bolero lapen ihum Swift Dzire ahiring tangrak pen kachetong. Duarbagori angkang Rong Asar Amei atum pen simi VDC ake chekroidun thekthe pusi sodak pen pachinipon. Khatkhati ra Kamsaiki atum pen Longni adim along pen raki ahormu kenep ponlong. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Assam Session Assembly kepadobom along Karbi MLA subject aputhak Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kaningjepon ateng ke Karbi MLA subject jongsi 8th Schedule of Constitution along jokpon nangji le putangte Roman script pen chelarthusi Bharatiya script si enthu nangji pusi klardak pen pachinipon. ভাৰতবৰ্ষৰ অষ্টম শ্বিডিউলত যি ভাষাই অন্তৰ্ভুক্ত হয়, তাৰ লিপি ভাৰতীয় হোৱা প্ৰয়োজন। সেই দেৱনাগৰীয়ে হওক, সংস্কৃতে হওক, হিন্দীয়ে হওক, বেংগলীয়ে হওক, গুজৰাটীয়ে হওক, Roman is not a Indian script. আৰু সেইকাৰণে যদি ৰোমান লিপি ব্যৱহাৰ হয়, ভাৰতবৰ্ষৰ অষ্টম অনুসূচীত তাক অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব পৰা নাযায়। কাৰণ অষ্টম schedule is in about Indian language and Indian script. যদি ইণ্ডিয়ান লেংগুৱেজ হয়, স্ক্ৰিপ্ট ৰোমান হয়, তেতিয়াহ'লে সি অষ্টম শ্বিডিউলত সোমাব নোৱাৰে। এই Labangso alam aputhak pen kedamtang Chithi niphai 12 arni Karbi Lo Charli Asong Central Committee amei pu Samson Teron methang ahem along pherangke amei ke-ingnipon. Labangso pherangke amei along alangli ahin pen kaningjepon ateng ke Assam Chief Minister lapuson alamthe kaningjepon aputhak ke Karbi Lo Charli Asong pen ning kangsamse chepaklangpon. Lapen ke labangso alam aputhak sami Karbi Anglong along kedo Hemprang asong do-an lapen Karbi Anglong arat do-an sami thurpak pen kekhangphe dun nangji aphanta alangli ahin pen puthot chinuri ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Karjupon ahut Assam Chief Minister pen kethakpon aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning kangsamse chepaklang kangtung. Chepaklang kangtung alamthe ke lahelo. Alangli karju ateng pen alangli reply kipi ke lapuson helo. Karbi atum ke Roman script si non anta a-script abang ke enbomlang. Apotsi jongsi hala 8th schedule along jongsi Karbi alam ta pon nangji pulotangte Roman script abang che-o si Devanagari a-script kalite Indian a-script isi ma isi kopima hala isi bak enlo pulotangte la-ansi Karbi atum alam abang ta haladak pon unpo pusi kipu. Lasi neli karju kangtung lahelo, Chief Minister aphan karju kangtung lahelo. Assam along Karbi atum English mate Roman script ke-en kopi pusi kasik sakit dokoklo. Pi pusi mane nelitum Roman script enlo daklo. Pini langdamlo pulotangte Meghalaya along le langdam sita, Meghalaya along ta hadak ta Roman script si ke-en. Mizoram le langdam sita Roman script si ke-en. Lapen non Mising atum sitame Assam arlo ta Roman script si ke-en. Tangte kopi pusi Karbi atum a-language aputhak kepon along ke Roman script che-o nangji pu pukoklo. Labang ke jat ta kalilo, Karbi akhei aphan government atum pen lake bidi kanglim nangkeklem pusi nelitum pu kangtung. Bidi kanglim keklem pu ke lahelo. Pini abang ke labangso script che-o koklo pulotangte nelitum akimi a-script ke-endun pulotangte Karbi atum abang ke lake kachingthur ahin abang kalisi parlin thurong pon abang ke. Athe non itum aningkan ningkan pen aningkan ke-ong pen kevang jir laso script chetene si kaprek script en nangji pu ke neli ta thekthe, nangli ta thekthe. Lapen labang ke Karbi akhei atum aphan jasemet pet kacharli along katikuk thepikji. Lapen kacharli along jongsi katikuklo pulote laso akhei abang ke paphrang dam un-edetji pusi neli matha. Lasi laso alam ta itum phurkimo abang phurdamlo pulotangte lake Roman script ta akejoi le kelong kali. Roman script kelong sitame chesong padik krim pensi Karbi akhei, Karbi anokbe atum thurpak kachesong mesi laso Roman script ta kelong. Roman script kachesong along le itum langdam pulotangte, non ta ilitum along dolang, Sar Roy Enghi akehai atum pen danglok, akarlitang Doctor Sarsing Terang atum le punon, lapen non dobomlang ilitum along, Sar hala, Dhoniram Tisso akehai atum. Alam alari asangho atum penang an dolang, non ta kedo atum dolang. So kachesong alanglitum jail jang nang setset setset, areng ahu so nang setset setset ansi upai ave ongsi last ke government atum aphan itum pen nelitum aphan labangso alam pini pen chetok longlo nangpo pu laso abangke alanglitum nangkipi apotsi kedamtang 1978 aningkan December chiklo si haladak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen resolution atum adopt korilo. Haladak ke karlitang Khorsing Bey akehai Karbi Anglong CEM, alangli CEM kedo ahut si labangso alam abangke peklanglo je pini pen abangke Karbi atum ke Roman script adak pensi Karbi alam ketokpo pu haladak si pudaklo. Lasi pini labangso nanglitum media through pen neli pachini kangtung lahelo. Ke-ongdung Karbi Anglong arat atum ilitum manghudun nangne. Lapen nelitum angkling isivet dosi laso Roman script ke iphong pen ke-en tangdet. Halasi kenangpo pusi itum kachesong pensi kevan tangdetlo apot non ke ilitum kadokave ta manghu hepin pen Roman script abang pensi dothip pensi nelitum aphan Eighth Schedule along nangpilut pon nangji pu ilitum kadokave ta angkling isivet pen, ase isivet pen ningje nangji. Ningje nangji pu alamthe ke lahelo, pini constitution along le langnon, konane legal le langdamnon, seta constitution along ta ketok dak ave je, hadak jongsi language jongsi Eighth Schedule along parlo ponji pulo tangte Roman script abangke en-edet nangji pu ketok ave, ba lason lason a-script en pensi dak abangke language parlo ponji pu ke ketok nohok ta neli theklongle. Lasi labangke jasemet pet state government atum ilitum aphan bidi kanglim pen Karbi akhei atum aphan pachingthur longledet nang pu nangkeklem nang nang asonsi nelitum theklonglok. Lasi nelitum choningri ke lahelo. Karbi Anglong along kethe keding atum, Karbi Anglong Autonomous Council a-team pen danglok kedo-an itum elected representative atum sitame lamthe isivet pen chepaklanglosi itum kadokave sitame la kachesong tangdet pen kevan tangdet ahormu itum kapangbo bedetji aphan nanglitum ta anbangphutin sitame arjapdun thippo pusi Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningrilo. Kedamtang Chithi niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong Kolonga alangten along Hamren Karbi Arong Sar Amei atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon atengke non hejong Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kepangdakpon VDC pabatponji pu along ke alanglitum pen kechekroidun thekthe pusi labangso pherangke amei along alanglitum pen ningjepon. Kedamtang ko-an aningkan pen lone sitame rong asar atum pen ke Traditional Village Development Council si nangpinangji pusi alanglitum pen kechesongponlo. Lapen ke labangso alam aputhak sitame draft selam si Governor arideng anta paliponlo. Labangso alam aputhak sitame lapunat Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitame pachunponvek pu puta alang alamchak chetakponlo. Bonsitame non abangke labangso alamchak chetakpondet pen aphi sitame, bonsitame non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke Village Development Council si puthot kepabatponthuji pu arong abangke rong asar atum pen ke chedondun thekthe lapen labangso aputhak ke ningduklo puta pherangke amei along rong asar atum pen ningjepon. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Kavedaji angring thetang si nelitum thekdamlong. Lasi nelitum kemangpon ke TVDC. TVDC along abangke nelitum traditional, mean nelitum kachesong ingke traditional aphan. Traditional jongsi la ave pulo tangte la VDC puchot abangke nelitum ning kangsamponpe pusi to dap pen ta la penang an arong asar atum chethanpon. Lasi nelitum Hamren Karbi Rong Asar Amei mate krai ahin pen kachoningriponji pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachinghonnei ilitum a-CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon Autonomous Council laso kachoperaipon, arnisi het kachoperaipon la panchayat aron abangke alangliphan si nelitum abisikoi Karbi Rong Asar Amei pen choningrilo, laso alamthe aputhak abangke alangli cho-withdraw det pen hala TVDC pule nangpachunpi pame pu asonte nelitum ansose alangliphan kurvangthu akardom pajirponji. Lapen nelitum pini le kani chot pu alam kali lapen alangli ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM alangli Dr. Tuliram Ronghang amat ta nelitum Karbi Rong Asar Amei, amei ongdung ongdung kachetong along ta alangli labangso alamthe aputhak nelitum aphan nangchak. Kedamtang Volongkom Aji along nelitum ningkan asek ameipi along ta alangli Dr. Tuliram Ronghang sir nangchak lapen Serdihun Aklam Baithalangso along nelitum Karbi Rong Asar Amei ningkan asek ameipi along ta alangliphan si nelitum ardom archopon pen bangso amei along ta TVDC ke nangtum aphan nangpachunpipo. Laso alam abangke alangli nangchak. Lasi nelitum ning aronglo. Hala an abangke. Seta non het jong la Autonomous Council Executive Meeting along kacheperaiponthu la VDC tarik 16 ne kopine alangtum cheperaiponthu VDC pu along abangsi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum ning kedokde abangsi pini bangso pherangke amei abangke nelitum hangpon nangkoklo. Athe la nelitum ke rong asar atum ke party pu alam ke nelitum ke pini lethot ani puji Karbi Rong Asar Amei atum ke party, political party aphan nelitum asitin a-political party aphan ale pethethe. Kadokave aphan ta nelitum ke kachinghon isivet nelitum abang ke. Lasi la TVC pu abang jongsi nangchunrong pulo tangte lake isi political a-wing si Karbi Anglong along mo piu piu pen ta nangluji pusi nelitum thekdak. Pulo tangte ladak ke rong asar ke komane abang ke akaprek kaprek a-party ta do, isivet a-party ke dopet un-e nelitum rong asar atum ta. Aning hang aling si party, political party ke aning kangsam aling si dunji. Pulo tangte laso development committee ke, laso development van pusita komane ruling along dundedet ba ruling along dunkok pusitame laso rong rup atum, mekar methur atum, kecho longji aphan, kejun longji aphan tangka maha pen kedanglok, laso kachiron kachibak, kachingbar bi abang dokokji pusi nelitum thekdamlong. Lasi Traditional Village Development Council alongsi chunlo pulo tangte, ladak ke nelitum kemang pon ta do, lapen alangli Doctor Tuliram Ronghang sir ta nangchak, lake chairman abang ke, lake rong asar si cholongvek pu pu alam ke, nelitum det le kachini, Karbi Anglong arat atum ta pini arni abang ke chinilonglo. Laso chairman ke rong asar atum si manpo. Laso abang ke. Pulo tangte non ke la TVC pu along abang ke, dak abang ke kachitonte penang an nelitum thekdamlong. Laso apotsi pini nelitum pidingde, mane thihek pen Karbi Anglong arat aphan ta kapachinilo, lapen Karbi Anglong kejapon, Karbi Anglong Autonomous Council kejapon akethe keding atum aphan ta isi kachiningri asonsi nelitum pidolo. Lasi labangso alam kachoperai abang ke alanglitum cho-withdraw det asonte nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta ansose alangtum aphan manpeng pibomji lapen ning ta thi-uji pusi nelitum ahin pen mathapon. Lasi alangtum kipu abang ke la VDC laso kesengji abang ke bang 3000 pen bang 5000. Laso angbong lote isi TVC dopo pusi alanglitum pu. Seta laso abang ke nelitum ke isi alam TVDC pu abang nelitum dak Hamren homosti mate Hamren havar amei along det si nelitum kaselam tangsi laso aron le kroi pulo tangte dak ke 28 ne 30 ne TVDC do nelitum kaselam pon abang ke. Lasi hala abang si nelitum abang ke nangpachunji pusi pini bangso pherangke amei pen nelitum phapon. Bokajan Police Station keparlopon angkang NH 39 tovarpi along kedamtang Chithi niphai 11 aningve Amarjan pen Dimapur anat kedambom ihum Swift Dzire registration number AS09H 2324 pen ihum Bolero akelok abang kepachat pek tik ajoksi labangso Bolero abang labangso Swift Dzire car aphan ahirtang rak pen patongderlo. Lapen labangso Swift Dzire car abang pen akele anat damjuisi thengpi aphan ahirtang rak pen patong damthuderlo. Kepatong ahirtang rak puvoiphit semi kopai kemepir ajoksi labangso ahirtang rak pen kachetong along semi apran kedam abang induta avelang. Bokajan raikom sakhi atum pen semi labangso birta alongsi tongsekot pen adim aklong an palidumsi ahirtang rak pen kachetong hemtong along humni aphan semi Bokajan raikom sakhi atum pen chepari dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Kedamtang Chithi niphai 12 arni, Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Dolamara Rongmarjong Rong Asar Martin Timung ahem ahongjai along Duarbagori Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kangnipon. Duarbagori angkang rong asar atum pen ke Village Development Council alam aputhak pen ke chekroidun thekthe. Lapen ke Traditional Village Development Council pu ahut abang ke mesenlo. Bonsitame non abang ke Village Development Council pu alamthe aputhak abang ke chedondun thekthe pusi Duarbagori Rong Asar atum pen ningjepon rinti. Cheraidetlo. Atheke labangso TVDC si kenangji pusi nelitum ningkan ko-an pen ne non ningkan 7 aphrang pen chesongbom vangbom. Lapen aphi abang ke methang jongjong TVC, mane Traditional Village Council kachangbom ahut sitame development aputhak dak vang nangji pu pen ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame TVDC chot kali komatli TVDC anai pu, TVC chot kali TVDC nai pu alangli methang sitame nangpinkhatdunlo. Labangso nangpinkhatdun athe abang ke tangka poisa sitame daksi vangpo pusi nelitum aphan nangperedunlo. TVDC pulote Traditional Village Development Council pulo, labangso Traditional Village Development Council pensi rong asar atum methang arong aru along chelang chejar longpo lapen tangka maha ahin pen sitame hadak nangtum alongsi vangpo pusi CEM sir methang masi nangpinkhatdunlo. Labangso ateng pensi nelitum chesonglo, klemlo. Tangte ako pini abang ke kosonsi ako VDC vangthujuilo ma? VDC vangjuilo pulote, VDC pulote Village Development Committee. Labang ke Village Development Committee pulote lake, ladak ke politically damjuipo lapen political leader aning hang aling atum aphansi dak ke soipo lapen sotpo. Lalo pulote non nelitum practice angbong non kedamtang labangso TVC lapen TVDC kesengbom ahut Severan Kep amei along along kedam ahut lapen laso TVDC aputhak a-proposal kipi alo ketok ahut sitame block along politically kesami dam do. Halabangso kesami dam ahut sitame Moti Terang, Sarthe Terang lapen Hema Ingti Arong nathu VDC pusi alanglitum kesami damlo, labangso along abangke inut Kengsang aso aphansi meiphu alangtum ke propose piponlo. Tangte lasonsi VDC pulote ladak ke Karbi pen badet akaprek akur akhei atum sitame nangklemdun longpokpo. Si labangso aputhak abangke nelitum Nirep Havar Karbi Rong Asar Amei ahin ma sitame nelitum chedondunde lapen chedondun thekthe lapen labangso anyongsi kapachunlo pulote nelitum ke nelitum ahin ma sitame Karbi Rong Asar Amei pen all Karbi Anglong, Karbi Anglong adangpi angbong pen sitame kachesongji along nelitum sitame aphrang dunji pusi nelitum ahin pen pathikponlo. Governor pen drafting klem nangji pulo klemdet pen aphi lapen departmentally pen kadokave pachundet pen aphi rong asar atum aphan certificate pilo. Labangso ateng ke rong asar atum akemang ateng kapacheklem longji lapen kapachun longji aphan alam chak pidet pen aphi non abangke halabangso certificate nangkeron sitame certificate ake join nakpo. Laso pusi non nelitum abangke ning dukpiklo lapen ning samse lapen la nelitum ke aning kehang lapen akemang chunchetik abangke nelitum ke chesongbompo lapen chesongbomji. LAC alamthe pisme Howraghat LAC angkang along nangpipon pera aphrang ason Bokajan LAC angkang along le nangpipon chinoi pusi Duarbagori rong asar atum pen labangso pherangke amei along chiningri-pon. Kohora pen Birsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. KCS secretary akehai sir Robinson Rongphar pen ajoksi haladak ta lam ningjedunlo. Bonsita ningjedun sita labangso abangke ningjedun nangji ponsi ningjedun chotlo, bonta labangso abang kechun theklongledet. Lasi choningri kangtung ke Team Karbi Anglong atum aphan jongsi labangso alamthe aputhak sitame jongsi chirimuk un pen lapen Howraghat along pen nangkepon tu thedet pen kai ateng nangpado thip thek un ajakong dolang pulote nangpado pi thip tha pusi nelitum Nirep Havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta kachiningri padopon-iklo. Lasi bikhek ke nelitum pini kachingrum alamthe ke lahenlo. VDC, mane Village Development Committee, armu kepha sitame haladak abangke 3000 pen 5000 angbong. Bonta aphrang CM sir pen nangpinkhatdun lapen aron alo along pen ateng pulote Sixth Schedule aro arlo abangke bang 500 sose member a-vote kejok abang dolo pulote dak isi a-TVDC seng unlo pu ateng pensi nelitum abangke TVDC a-proposal ta pilaplo lapen labangso alo ta thondamlaplo. Labangso thondamlap pen aphi puthot non abangke amethang alam charkan thusi VDC along kevanthu abangke nelitum ning dukpiklo. Lason si nelitum kachiningri pen ba ning duk kachepaklang pen lamthe sitame vansing tonkok. Kardom. Khatkhati Raikom Saiki atum pen keduk kejok tok ajok pensi Khatkhati Police Station keparlopon angkang Longni adim along Rakhi biha klembang atum do pu birta kelongpon ateng pensi kedamtang Chithi niphai 11 arni Karbi Anglong ASP Bokajan along kedo Raikom Saiki lapen C20 BN CRPF atum chelangsi ihup ali Laharjan Nath Basti along anam pen kedo abaha along an Raikom Saiki atum pen paledamsi kiri kekruk asai dengponlo. Labangso kiri kekruk asai kedengbom apor ahut la sapon ahom along Rakhi ahormu mate drugs gram 77.29 an longponlo. Labangso asai along kacherapdun mate hem ahemphu Muhammad Ichuk Ali aphan seme Raikom Saiki atum pen cheparidengponsi nep ingnangponcheklo. Labangso arni thotsi Terang parking along kedo Kala Sangma anam pen kedo abaha along seme Raikom Saiki atum pen kiri kekruk asai dengponsi Rakhi ahormu mate drugs mu 73 an longponlo. Ajul hirkuk cheparjan Kala Sangma arta 22 aphan seme Raikom Saiki atum pen nep ingnangponcheklo. Rakhi ahormu pen kachenangchek abangphu atum pen seme Khatkhati Raikom Saiki atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.